This. Nɛmɛ or mɛmɛ. This, nɛmɛ, or you can say mɛmɛ. These, these, ti̱ti̱. These, ti̱ti̱. That, nɔmɔ, or you can say mɔmɔ. That, nɔmɔ, or you can say mɔmɔ. Those, those, tɔ̱tɔ̱, tɔ̱tɔ̱. Those, tɔ̱tɔ̱. Near, mi thiak. Near, mi thiak. Far, mi nan. Far, mi nan. This apple is green. This apple is green. Apple ɛmɛ ɛ mi tɔ̱ɔ̱c. Apple ɛmɛ ɛ mi tɔ̱ɔ̱c. This apple is green. Apple ɛmɛ ɛ mi tɔ̱ɔ̱c. That apple is red. That apple is red. Apple ɛmɔ ɛ mi dɛɛr. Apple ɛmɔ ɛ mi dɛɛr. That apple is red. Apple ɛmɔ ɛ mi dɛɛr. These books are new. These books are new. Buɔ̱ŋni ti̱ti̱ kɛ ti pay ben. Buɔ̱ŋni ti̱ti̱ kɛ ti pay ben. These books are new. Buɔ̱ŋni ti̱ti̱ kɛ ti pay ben. Those books are old. Those books are old. Buɔ̱ŋni tɔ̱tɔ̱ kɛ dɔŋ. Buɔ̱ŋni tɔ̱tɔ̱ kɛ dɔŋ. Those books are old. Buɔ̱ŋni tɔ̱tɔ̱ kɛ dɔŋ. New, mi pay ben. Old, mi duaaŋ. Old, mi duaaŋ. Old, mi duaaŋ. This, nɛmɛ or mɛmɛ. This, nɛmɛ, or you can say mɛmɛ. These, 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 ti̱ti̱, ti̱ti̱. That, that, nɔmɔ, or you can say mɔmɔ. That, nɔmɔ, or you can say mɔmɔ. Those, those, tɔ̱tɔ̱, tɔ̱tɔ̱. Near, mi thiak. Near, mi thiak. Far, mi nan. Far, mi nan. This apple is green. This apple is green. Apple ɛmɛ ɛ mi tɔ̱ɔ̱c. Apple ɛmɛ ɛ mi tɔ̱ɔ̱c. This apple is green. Apple ɛmɛ ɛ mi tɔ̱ɔ̱c. That apple is red. That apple is red. Apple ɛmɔ ɛ mi dɛɛr. Apple ɛmɔ ɛ mi dɛɛr. These books are new. These books are new. Buɔ̱ŋni ti̱ti̱ kɛ ti pay ben. Buɔ̱ŋni ti̱ti̱ kɛ ti pay ben. These books are new. Buɔ̱ŋni ti̱ti̱ kɛ ti pay ben. Those books are old. Those books are old. Buɔ̱ŋni tɔ̱tɔ̱ kɛ dɔŋ. Buɔ̱ŋni tɔ̱tɔ̱ kɛ dɔŋ. Those books are old. Buɔ̱ŋni tɔ̱tɔ̱ kɛ dɔŋ. New, mi pay ben. New, mi pay ben. New, mi pay ben. Old, mi duaaŋ. Old, mi duaaŋ. Old, mi duaaŋ.